Segar banget, mantul nih guys, mantul banget. Kalian wajib ikuti cara bikin minuman ini. Oke guys, langsung aja kita mulai. Untuk bahan yang pertama, saya menggunakan kopi instan merek Nescafe Classic. Untuk bahan yang kedua, saya menggunakan Chocolatos Matcha Latte. Untuk yang ketiga, saya pakai susu fresh milk diamond. Kalau kalian nggak punya susu fresh milk diamond, kalian bisa juga pakai susu UHT merek apa aja. Kebetulan ini saya pakai yang 1 liter, kalian pakai yang kecil pun nggak apa-apa, cukup karena kita nanti butuhnya cuma 100 ml. Langsung aja ke proses pembuatannya. Nah, pertama kita siapkan untuk gelasnya. Kemudian kita tuang cokolatosnya. Ya, sudah. Kita tuang air panas kurang lebih 60 ml dan kemudian kita larutkan. Kita aduk ya. Oke, setelah larut, kita masukkan untuk es batunya. Kita masukkan secukupnya, kurang lebih 50-75 gram. Oke, sudah. Selanjutnya kita masukkan untuk susunya, fresh milk atau UHT. Nah, kalian tuang seperti ini. Oke. Dan yang terakhir untuk kopinya. Untuk kopi saya sediakan tempat sendiri. Kalian bisa gunakan gelas atau yang lainnya. Karena ini kopi instan, kalian nggak harus pakai air panas, pakai air dingin pun bisa, atau air biasa air biasa pun bisa. Kurang lebih sekitar 50 ml. Kita larutkan kopinya, kita aduk. Nah, setelah kopi larut semua, kita tinggal tuang. Nah, sudah jadi guys. Saya kasih nama apa enaknya ya? Matcha presso, ya. Ada green tea atau matchanya, susu UHT atau fresh milk, dan yang terakhir adalah espressonya. Cantik banget kan? Tinggal kita cicip aja. Ini saya terinspirasi karena banyak yang menanyakan, Mas, bikin dong resep yang mudah, barangnya nyarinya gampang, nggak susah-susah. Makanya ini saya bikinkan resep minuman yang bahannya kalau kalian cari itu sekitar kita ada. Waktunya nyicip. Bismillah. Ini enak. Kalian wajib coba. Bahannya juga mudah didapat, murah. Dicoba ya guys. Matcha presso buatan saya. Nah, bagi kalian yang sudah coba, boleh isi komentar di bawah atau kalian punya resep tersendiri. Ya. Apabila kalian suka dengan video ini, silahkan like dan share ke media sosial kalian. Kalau ada kritik dan saran,
Tulis langsung aja di kolom komentar. Sekian dari saya. Terima kasih. Sampai jumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantul guys, mantul.